50 ton, kandak dari Da Paduko, Seriam jo Da Jianto dari Luagan Bukittinggi. Lagu partamo disarahkan kabake Rina, dengan catatan pakai saluang jo pakai orgen, iyo. Pakai saluang paralu bana. Sasiap iko Ayu jo lagu nan kaduo, jo disarahkan judulnyo kabake Ayu. Basaba Damir Malano, sajak Ison bakawan jo Baruak. Sobah, iyo jadi. Sarahkan ka supirnyo, iyo. Dari Da Paduko, Da Jianto, Sayang Duduak, jo Papa Dini, Bitu Lomba Itam, tambah 10 ton lagu dipapanjang sampai ka tau penyanyi tadi. Harimau Talaut, silakan. Tambah 20 ton ekor dari Dayanto, sayang jo Da Paduko, Bitulon, Jarba Bakakawan, lagu dipapanjang ka tigo daerah Sarabulai, ya, tadi. Isan. Ayu, Ayu belah tu. Ciek surang. Oh, betul. Papanjang 20 ton dapek jatah ciek surang. Jan lupo nan tigo kurang, tigo balabiah dia. Oi, dek maitam bagai saruang, oi, Da Paduko, dangakan juo, oi, Da Paduko, jo Aji Anto. Fauzana. Ambuih sajo Ibu Rina. Ai ampek kurang, duo balabiah, Anis Ramon lai punyo karajo, Anis Ramon lai punyo karajo. Nan iko dalang, nan inyo pandia, anak patujuah inyo baduo, anak patujuah inyo baduo. Dari Damir Malano sarombongan bagaguan lagu dipapanjang manumpang kami jo lagu dunsanak kami dari Luak Agam, Da Paduko sarato Da Jianto. Cuman batanyo Damir Malano kabake Da Paduko, ciek, dak jan salah malangkah kami di antaro nomor tigo di ateh pentas tu, nan ma nan pamenan Da Paduko, yo. Biko, salah langkah kami biko, yo. Hop. Kato bajawek gayuang basambuik dari Da Paduko, Da Jianto, siriang duduak, papa dini, bituang lambak itam, tambah 10 ton lain, dak jaleh di Damir Malano, kalau pamenan nan di ateh pentas ko cieknyo nan dak mulie Damir Gaduah. Ko nan paliang gadih ko, nan buah alam ko, yo. Nan alun masuak silabuah, yo. Makasih, Bang. Sama-sama. Oh. Satau kami Da Paduko, pasan dari Damir Malano, kalau nan itu pamenan Da Paduko nan dak pakai jilbab ko, ko pamenan Papa Dini ko. Nah, Papa Boyan jo Papa Dini, yo. Dan dak ka baa. Sasudah Ayu buka tikam di Mama Dini, yo. Dari Da Jianto jo Da Paduko tambah 10 ton lai, kami barani ka mamakai nan iko, iko kami mangaku pamenan kami, tolong di tuan rumah, asiangan dastennyo, jan lupo jilbabnyo. Ha, tu ah. Tolong tuan rumah. Kalau kini ambiak sajolah dulu, yo. Kami royal ko, yo. Dari Bang Doi jo dipapanjang ka lagu niko, kalau lah tibo biko jilbab jo daster Ison, balakek jilbab Ison, batuka namo jo Suna lai. Dari kami nan barampek mawakili Mak Itam, Papa Dini, Da Paduko, sarato Da Jianto, lagu dipapanjang, dek lagu nan iko lagu gembira, tukang orgen santiang, tukang selo ebak, nan banyanyi santiang loleh. Cuman goyangnyo kurang saluak, tambah goyangnyo. Apa? Oh, oh, oh. Jan emosi, turun satangah, jan emosi, yo. Dari Danramil Malano, mawakili karajo pokok Silampanga tuan rumah kali ko, di kondak paduko lah tibo, kuah kalau buliah pintak jo pinto kami sapangkalan, iyo paduko mamasangan bagi kito, yo. Oke, lanjut. Om. Tambah 10 tondeng, kato bajawek jo basabuik kabake Danramil Malano, kalau kami mamasangan nan kami alun halal lai, yo. Batal uduak kami, dia bukan muhrim kami, yo. Makonyo kami suruah Da Paduko mamasangan Da Jianto, di Da Paduko mangaku iko urang rumahnyo, yo. Atu makonyo kami suruah, kok kami duko tantu ka cemburu Da Paduko biko, yo. Tari. Daripado kito main tok iko jo Danramil Malano, pasan Da Paduko di Jianto papadiri sarato jo maitam, yo. Rancak kito wakilkan sajo kabake Kak Ira. Baliau ni penata rias dia, yo. Taruih, op. Ah, tunggulah. Kalau dek kami satuju ajo, Da Paduko, Da Jianto papadiri sarato maitam. Cuman kok seandainyo Ira mamintak upah pasangan, kok kami dak tanggung jawab doh lah. Yo, tanggung jawab Da Paduko surang. Ah, jatuah tu. Ah, iyo. Kalau soal itu aman tu, Mak. Itulah kaji manurun tu, yo. Tambah 10 tondeng dari Da Paduko, Da Jianto Sarabang papadiri jo maitam. Oke, lanjut. Op, alun. Oi, Son, mano lah Kak Ira, pi ka masang jilbab. Sabalum ka iyo memang lah kaji manurun dek Da Paduko, Da Jianto sarombongan di dalam, sabalum ka dipasang jilbab sarato baju dek Ira, tikam dek Ira dulu baa pandapek Ira. Kecek Da Jianto tu lah kaji manurun, aman tu keceknyo, yo. Jo banyak anak ulang, Ton. Sabalum Ira ka mamasangan jilbab jo baju untuak Suna, Sonia ka ditunjuak, batanyo kabake Mak Itam jo Papa Dini, "Den dak ka baa di Mak Itam jo Papa Dini, inyak Ira ka mamasang baju untuak Sonia, wah, yo." Sonia. Oi, Sonia. Kalau di kami nan barampek, ndak jadi di Danramil Malano, sia kami nan barampek, ado Mak Itam, Papa Dini, Da Jianto, jo Da Paduko. Ndak jadi masalah, di rumah kami ado urang rumah. Kalau itu juo ndak masalah, ambo nan jadi urang dulu. Ado di kami, yo ado, yo. Ah, taruih. Kalau masalah urang rumah nan ka Mak Itam baco, usah rusuah jan cameh, yo. Susi anak Mak Itam nan marantau ka Malaysia, inyo ka pulang kampuang, itu ka jadi urang rumah Danramil Malano, yo. Taruih. Oh. Mano dek Apak Susi, kalau lah ka jodoh tu, indak Apak Susi ka manulak doh, itu mah siang baari tarang babulan, yo tak bacaliak lah tarang bulannyo dulu, yo. Kalau ka dibaco Amir Malano, Mak Itam, sese-sese sajo, jadi-jadi sajonyo. Cuman katiko wak di rumah, pasakan-sakanannyo, Mak Itam, yo. Kalau di galanggang, kito bakawan lah. Caliak-caliak wak, yo. Bro, kito kan, yo. Dari Damir Malano, Sermon Bagakawan, kato bajaik jo basabuik, jo pantun nira sabatah ko. Kalau itu pantun nira, tantu nan ka manjaweknyo tantu iyo Da Jianto jo Da Paduko, sabab Da Jianto jo Da Paduko nan manyuruah mamasang tadi, yo. Jadi, Da. Muah. Muah. Oi, kaluar. Kalau nan baju ungu jilbab dongker tu, Sawuak, kamanakan ambo tu, inyo ndak biaso dakek nan rami tu doh, Sawuak. Yo, paham juo lah, Sawuak. Yo. Dari Da Jianto sarato Da Paduko, Sermon Papan Dinding, Jibitulo Maitam, lagu dipapanjang. Kalau iyo itu kamanakan Damir Malano, lai pere ko atau sadah Mbak supir gini ko Da Malano? Kok dek pere kami bawa ka Bukik, ah? Sadang pere bana gini ko Da Jianto, ya. Pikia-pikia lah dulu, pio-pio bana talingo tu dulu, ya. Batigo anak sobok, dia kata lo. Asik. Ah, pamoi dah iyo lo. Pamoi dah iyo lo, ko Damir. Pikia-pikia baliak dulu, Da Jianto, pasal mamoi. Kalau ndak muat Jianto, pamoi maju. Kami samo gadang badan kami, gua, ya. Dari pamoi. Ka Bang Boi ambiak kamanakan Damir Malano, tronton kanang laguan tu, bah. Nah, pasan dari Damir Malano. Oh, kiri. Dari Bang Boi kato bajuek ka basabuik, nan di kandang malabuang tu bukankah itu bini Amir Malano nan kaduo? Nah, pasan dari Bang Boi. Oh. Ambo ndak jo Yanti kandang malabuang tu, Bang Boi, ambo jo Sopi. Ha, Sopi di ambo, Sopi alah cubo merek ko. Damir kanai manggaduah kamanakan urang, kapan di pulo kamanakan udah dibawa, abuat pulo kamanakan udah kanai. Hop, kiri. Dari Bang Boi, ka lapau kito ka lapau, ka lapau kito minum kopi. Bagurau kito samo bagurau sambia mambarek silaturahmi, jan lupo cari bini. Dari Bang Boi. Out. Salah danga ambo di lua jo pantun Bang Boi, ka lapau kito ka lapau, ka lapau kito minum kopi. Bagurau kito samo bagurau sambia mancari si Yanti. Nyo ko baitu cako yo. Dari Damir Malano. Oke, lanjut. Amir Malano pai bagurau ka pai guguak, lai dapek teh manih di Bang Boi. Tibo Bang Boi ka galanggang Amir Malano ka Koto Tuo Silimbawang, indak ado dapek teh manih agak sagaleh juo. Jak cako ambo request ka iyo. Kalau buliah pintak jo pinto, ah, itu nan mantan dia.